Сәлематсыздар ма, Қазақстан елі, қазақ елі, жерім, елім, халқым деп, қазақ елін, жерін, халқым деп сүйетін азаматтарға жалынды сәлем Ақтау қаласынан. Менің есімім Илья Досан қызы. Видео челленджге қосыла отырып, өзімнің айтар сөзім бар. Назарбаев бүткіл элитасы және депутаттар барлық-барлығы орындарын босатсын. Сендерге біз сенбейміз. Мен өзім лично сенбеймін сендерге. Қазақ халқым, сендерге тілейтінім ояныңдар, ұйықтамаңдар, видео челленджге қосылыңдар. Алаңға шығалмайтын болсаңдар, қорқатын болсаңдар, хотя бы видео түсіріп жіберіңдер. Наурыз құтты болсын барша халыққа.